Sebanyak 39 ekor sapi di Kabupaten Sika tiba-tiba mati mendadak. Kematian sapi ini tersebar di daerah dengan populasi peternakan sapi terbanyak, yakni Kecamatan Alok Barat dan Kecamatan Magepanda. Banyak peternakan yang mengalami kerugian karena kematian sapi secara tiba-tiba itu. Menanggapi hal itu, Albertus Gobang, Kepala Bidang Kesehatan Hewan Kabupaten Sika, menjelaskan pihaknya telah mengambil sampel dan memastikan sapi-sapi yang mati karena terserang penyakit septikemia epizootika. SE atau yang lebih dikenal dengan penyakit ngorok ini menyerang sapi di Sika sejak awal Juli lalu hingga saat ini. Gejalanya sapi itu panas, ngiler, ambruk, dan langsung mati. Pemerintah Kabupaten Sika telah melakukan koordinasi dengan Kementerian Pertanian untuk pengadaan vaksin. Tindakan preventif yang lebih luas, kami sudah bersurat dari Pemda Sika, kami berkoordinasi bersurat untuk meminta bantuan vaksin SE. Untuk pencegahannya itu sudah dibantu oleh Kementerian Pertanian, Direktorat Kesehatan Hewan melalui Pusvetma, Pusat Veteriner Farma yang memproduksi vaksin SE itu dalam 1-2 hari mungkin tiba, terkendala di penerbangan karena mereka harus harus mungkin lewat Larantuka atau Ende sehingga vaksin itu belum tiba. Kalau sudah tiba, pasti kami akan berkoordinasi dengan lintas terkait khususnya secara intern dan personil untuk boleh segera melakukan vaksinasi. Khususnya pasti kami P1-kan di wilayah Alok Barat dan Magepanda. Sementara dokter hewan Sika mengatakan penyakit ngorok adalah penyakit menular yang menyerang hewan ternak seperti kerbau, sapi, babi, hingga kambing. Untuk itu diharapkan kepada para peternakan dan warga yang memiliki hewan ternak, jika menemukan ternaknya dengan gejala penyakit ngorok, segera menghubungi koordinator kesehatan hewan yang ada di kecamatan untuk divaksin. Penyakit SE ini harus dicegah dengan vaksinasi. Nah, ketika dicegah dengan vaksinasi, kalau seandainya vaksinasinya tidak ada, berarti kita harus mencegah dengan tidak memberikan kontak antara hewan sakit dan hewan yang sehat. Nah, kemudian untuk pengobatan sendiri sudah dilakukan oleh teman-teman dari tim Keswan untuk pengobatan melawan penyakit SE ini, dan sekarang kelihatannya hasilnya sudah mulai signifikan bahwa banyak hewan ternak yang mulai pulih dan sembuh. Kami masih menunggu vaksin untuk mengcover beberapa ternak yang masih sehat yang ada di sekitar wilayah kasus agar tidak terdampak oleh penyakit SE ini. Nivan Gomez, kontributor Sika, Clemens Funit, AFP TV.